warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lina Nurfitasari, NIM P19176 dari kelas P19D Fakultas Kesehatan Universitas Kusuma Husada Surakarta, ingin melaksanakan tindakan ujian OSCE batuk efektif. Yang pertama yaitu peralatan yang digunakan. Selamat pagi Bapak, perkenalkan saya Perawat Lina yang berjaga pada jam 7 sampai jam 3 sore. Tulis Bapak menyebutkan nama dan umur Bapak. Baik, sudah benar ya Pak. Apa yang Bapak keluhkan saat ini? Baik, Bapak ketika mengalami batuk berdahak seperti ini, apa yang Bapak lakukan ketika di rumah? Di sini saya akan melaksanakan prosedur batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang Bapak keluhkan. Apakah ada yang ditanyakan Pak? Apakah saya bisa sembuh? Bisa, asalkan Bapak mengikuti prosedur dari saya dan mengikuti anjuran dari kami. Sebelumnya saya memohon izin untuk mencuci tangan dan memakai APD terlebih dahulu ya Pak. Baik, sebelumnya saya akan mengatur posisi Bapak terlebih dahulu. Apakah Bapak mampu untuk duduk? Mari Pak, saya bantu. Bapak duduk Pak. Baik Pak, silakan ikuti instruksi dari saya ya Pak. Letakkan tangan kanan di dada dan tangan kiri di perut. Seperti ini ya Pak. Tarik nafas dalam keadaan mulut tertutup dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Hembuskan. Rasakan mengembangnya perut. Lepaskan. Dan mengepisnya perut. Minum air hangat terlebih dahulu ya Pak. Permisi Pak. Letakkan tangan kanan di dada, tangan kiri di abdomen. Dalam hitungan ketiga, hembuskan ya Pak. Tarik nafas. 1, 2, 3. Hembuskan. Sekali lagi ya Pak. Tarik nafas. 1, 2, 3. Hembuskan. Tarik nafas. Dalam hitungan ketiga dihembuskan dengan mengeluarkan dahak ya Pak. 1, 2, 3. Batukan. Saya izin merapikan kepala dulu. Saya izin membersihkan tangan terlebih dahulu ya Pak. Pak, setelah melakukan prosedur batuk efektif tadi, apa yang Bapak rasakan? Agak menghilang. Baik, 2 jam kemudian saya akan kembali ke sini untuk memeriksa keadaan Bapak. Terima kasih atas waktunya.
Permisi, selamat pagi Pak.